Рапчы районун колхозтактарын 1902 теден 4 сылларга коты көһөрүүнү. 1991 сылга дири сыйха жахылынан күсеттен көһөрбеттере дир табылды эте. Бу ыарахан уонна устук боппуруху сүрүндäһиңҥе, уонна үлени септе кайысканын ытарга ылсыбыт, корсун уонна өтүө санаатынан үрдүгү хилиспит, Советский Союз Коммунистической партиятын чурапчытагы райкомун секретарынан 1994 сылтан 1991 сылга дири тахарылаактыгы үлэлээбит Агафья Семеновна петицияны болар. Ол курдук кырдьыгы тахарарга уонна үетитиге кимнээх кайдак үлэлээбиттерин туһунан. Агафья Семеновна чурапчы алжаркая диэн бэйэтэ салайан таһаттарбыт көһөрүллүү туһунан бастакы кинигетин аантылыгар актыытыттан көрүөгүң. Мен чурапчыга тыһынча 994 сылтан балаган ыйыттан партия райкомын секретарынан үлэлээбитим. Ол сыл кыйы 4 сылыгар белемнениге ананар болан бетереннери кытары көрсүһөргө ордук тогосток эте. Үгүс өрүттәк жахаллар ыйтыллыбыттара. Отчотоогу районга 193 сери бетерене бара кыйы сыла аспытын кенне тыл бетерендерин болгомтого ылы болбута. Онон көрсөт үстүбүттә биһиге көһөрүүгө сылжыбыт жон бу олоққа улахан атағыстабылы көрістүбіт детчилер бар болан эспиттере. Тыһынча 917 сыл саас нехилек кыржағыстарын себетін берседәтеллерин муньягар ураққа көһөрүү историятын үөретиякка диэн эти киллер бүппет. Онно ветераннер районнағы себеттерин инициативнай комиссията Захаров Афанасий Данилович берседәтел, членнере Ефимов Гаврил Дмитриевич, Коркин Егор Прокопьевич, Собакин Семен Алексеевич, Флегонтов Прокопий Петрович, Оконечников Иван Петрович состаптақ терилден үлелен барбыта. Бу комиссия үлетигер нехилектер кыржағыстарын себеттере улаханнык көмөлөспүттере. Ан бастан үлебитин ақтыта суруян ыытың ден қоту сылчыбыттарын чолкай билер жоммутугар суруктары ыыталабыппыт. Өрөтөр болбакка жон үгүс сылларга баттата сылжыбыт ыр тағыстан босқолонан эрер курдук арас кәмейдәк үксе қарақ uuта суақ каян ағыллыбат ақтылары киллерен барбыттара. Көһөрүү туһунан кырдьык тахсар болбуттен жон жиңнәхтик итайбите. Ақтылар элбән истәхтерин айы муннюстан кепсетер нада болбута. Ол иһин 4-7 сыл болан баран көһөрүүгө сылжыбыттар маңнайгы көрсүүләре тыһынча 919 сыл мусустар 5 күнүгер ыңырыллыбыта. Республика 14 районуттан 5 агыс киһи чурапчылардын барыта 410 киһини кыттыыны ылбыттара. 10 агыс киһи тыл эппите. Итинне инициативнай бөлөктен Собакин Семен Алексеевич булуңга, Флегонтов Прокопий Петрович эжигәңгә, Ефимов Гаврил Дмитриевич кәбәйге көһүләре үереппиттере. Итилери уанна аркып документнарын туханан доклады Афанасий Данилович Захаров киһи долгуяр гына сихили оңорбута. Ол сайын көһөрүү туһунан кинени усту сагаламмыта. Оператор Никандр Савинов эте. Кебәйиге, эжигәңгә, булуңга, олуқтоқтор өйөөннеринен памятниктар турурулнулар. Последствия этих переселений сейчас мы чувствуем. Только количество населения района мы достигли до военного уровня в 1989 году. А количество крупного рогатых скота достигаем только сейчас. Я думаю, это неправильное решение Бюро волостного комитета партии должно быть отменено. Об этом я говорил еще на 6-м пленуме волостного комитета партии, но до сих пор меры не принимаются. Постановление это, ошибочное постановление, остается в силе. Я думаю, что волостной комитет партии должен отменить это постановление возмещением материальных ущербов, хотя бы установлением льгот переселенцам. И, конечно, если постановление это отменят, и моральное такое оправдание, что ли, народа, Чурапчинского. Саха сирен историятын бир карамеңин өретиге, арас кемнерге сүбе ама берен күз көмө уган көмөлөспүттере. Саха СССР Верховный Советин отчетогы председателе Михаил Ефимович Николаев, Саха СССР народный депутата Виктор Петрович Кудрин, Геннадий Михайлович Сысолятин, партия рескомин секретара
Павел Михайлович Андреев, исторической наука доктора, профессор Василий Николаевич Иванов, республика министре Прокопий Семенович Иванов. Ол түмігер 1991 сыл 90 сүйрбе 9 күнігер 4 ағыз сыл болан баран Реском бюротынан урақ көтірілі біте. Итинтен салгы оройуанга көһөрүү содулуттан тақсыбыт социальнай экономическай хоромнюну ағыга уанна чөлүгер түһәриге 9 кеһиттен состаптақ Барабыталстыба комиссията Сақа СССР министердерин председателләк тәрелли бите. Бу комиссия үлетин қайынсқатын булунарыгар қаста да кыржағыстары кытта көрсүхүү Оройон салалтата Егор Афанасьевич Борисов, Гаврил Иннокентьевич Адамов, ветераннер советтерин председателе Афанасий Алексеевич Сивсеп, инициативнай бөлөк салаятчыта Афанасий Данилович Захаров, сердәк турор сулара сүрін олугунан болбута. Комиссия үлетин түмүгүн 991 сыл кулун тутар 17 күнүгер Чурапчы оройона 941-45 сылларга ага дойду серитин сылларыгар көһөрүүттен социальнай экономическай сайдыытыгар ылбыт материальнай уонна моральнай хоромнюларын сорок өртүн чөлүгер түһәри туһунан Сақа СССР министрдерин советин урагар көрөбүт. Манан связтен карчынан көмөнү сберкассага көһөртөрөрү саябылыаннялар республика орионнарыттан барытыттан 2 тыгынчы кериңе саябылыання кирбите. Бу жыланы сагалыр бытыгар бир муннякка саахыра баран эрер кихи эппитин кахандаганы умнубаппын. Кини эппите петицияна партия райкомын секретары болан туран эн чурапчы кара меңин көһөрү туһунан жон этеллерин боппот өссө оны тептерен берер боллакытына сибилигин таксан комитетке онна обкомга телеграмма ытым үлягын быхартарым ден. Онно ыгылыян халан баран нада боллагына партийнай билеппинен да эппеттем дебиттагым. Эппетнеһи толору сүгөм. Онно терек көмө болбут кыржагыстарга макталым улахан. Ол кыырсан абарсан сагалабыт жылабыт бүгүн итинник кыйылаак төмүктемититтен жон туһугар үлели сылжар киһи боламмын үлем таах халбата ден үс сүрөкпеттен үеребин. Айылхаттан тутулуктаах олоктоох жахактаах чурапчыга маннык сормуң каханда катламматын ден алгыбын. Мантан салгы Агафья Семеновна эссі да үргүслені үйететіге үппіта. Чурапчыны кытыры сибәһін бұспаққа қаннық бағарар көрсүхілерге, үйірі құтырғанда күнлергер, өрі бирге болыра, сөбелире амалыра. Сақа серин тыйыстымны тыгар сери кемегер үйрүлден келен чурапчы көһүлүлләхтерин кытары балыктаһыңа сылжыбыт литовецтары, уонна кине сыжандарын кытары сибәһи олоқтабыта. Эти курдук олоқтарын бир самай гархан кемнергер, бәйбәйлергер өйөбіл болбут табарыстары болсуындар бұта, эдер көлүне ытчат умнубаттарыгар, билсе туралларыгар олук урбута.